Asa mangarabe lagu pujian sian Felix Sinaga, Felicia Sinaga. Dipuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 54 ayat 1 sahat ayat 3, sekaligus annon ro panitia tu jolo pagalak lilin. Lagu pujian sian keluarga Tahlil Pandiangan. palimahon. Amang Simbolon boru Sihotang, Amang Erika. E.M. Tobing boru Tambunan, Amang David. D. Silaban boru Sinaga, Amang Adriel. Simbolon boru Sinaga, Amang Meloni. G. Sinaga boru Sihotang, Amang Cecil. J. Sinaga boru Malau, Amang Andika. M. Sinaga boru Malau, Amang Deni. J.B. Sinaga boru Nainggolan, Amang Sito. Sinaga boru Manullang, Amang Evelyn. W. Sinaga boru Manullang, Amang William. S. Sinaga boru Nadeak, Amang Fidel. B. Sinaga boru Simbolon, Amang Sisto. Huulangi hami sahali nai. Simbolon boru Sihotang, Amang Erika. E.M. Tobing boru Tambunan, Amang David. D. Silaban boru Sinaga, Amang Adriel. Simbolon boru Sinaga, Amang Meloni. G. Sinaga boru Sihotang, Amang Cecil. J. Sinaga boru Malau, Amang Andika. M. Sinaga boru Malau, Amang Deni. J.B. Sinaga boru Nainggolan, Amang Sito. Sinaga boru Manullang, Amang Evelyn. W. Sinaga boru Manullang, Amang William. S. Sinaga boru Nadeak, Amang Fidel. B. Sinaga boru Simbolon, Amang Sisto. Nunga jumpang tingkina hombar tu bagabaga ni Debata taringot Sipalua ni turbuhon ni si Maria, na gabe gabean sian Tondi Parbadia di huta Betlehem. Nuaeng tabege ma liturgi na palimahon. Johannes 1 ayat 13 ro di 14. Songon on ma hatana. I ma angka na so tubu sian muda, manang sian sangkap ni daging, manang sian sangkap ni baoa, tung sian Debata do. Na gabe daging i ma hata i, na jala maringanan di tongatonga ni hita on, na jadi huida ma hami ma hasangapon ma, hasangapon ni Anak na sasada sian Ama i, gok asi roha dohot hasintongan. Lukas 1 ayat 6 sahat tu 7. Godang do nasida duansa mandapothon Debata, diparangehon do nasa patik dohot aturan ni Tuhan i so hasurahan. Ndang adong anakkon nasida, ai na hol do si Elisabet, jala nunga ganjang umur nasida be. Lukas 2 ayat 6 sahat 8. Jadi disi nasida gok ma ari di hangoluanna. Ditubuhon ma anak buhabajuna, diborhas ma, dipeakkon ma tu bagasan panggagatan, ala so adong inganan na asing di parianan ni nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang, na disi angka parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat 9 ro di 10. Jadi didapothon sada surusuruan ma nasida, jala marsinondang ma, sangap ma ni Tuhan i, humaliang ma nasida gabe mabiar ma situtu ma. Lukas 2 ayat 11 sahat tu 12. Ai nunga tubu do di hamu saborngin on di huta ni si Daud Sipalua i, i ma Kristus Tuhan i. On ma partinandaan di hamu, posoposo do dapotonmuna na pinorhos peak ni panggagatan. Lukas 2 ayat 14 sampe 15. Hasangapon ma di Debata di ginjang, dame ma di tano on di angka jolma haromuan i. Jala di na laho i angka surusuruan i sian i nasida dompak ginjang, marsipadohan ma angka parmahan i. Beta ma hita tu Betlehem, taida ma na masa on, na pinabotohon ni Tuhanta i tu hita. Lukas 2 ayat 16 sahat tu 18. Jadi hatop ma nasida laho tusi, gabe jumpangsa si Maria dohot si Josep dohot posoposo i, na peak di panggagatan i. Asa dung diida, dibaritahon nasida ma boaboa naung dihatahon tu nasida taringot tu dakdanak i. Jadi sude na umbegesa longang be do siala na ihatanahon ni angka parmahan i tu nasida. Mateus 2 ayat 1 ro di 3. Asa dung tubu Jesus di huta Betlehem, di luat Judea, uju di hinarajahon ni si Herodes, ro ma angka parhapistaran sian purba tu huta Jerusalem. Angka ninna ma: Di dia do raja na imbaru tubu i? Naung huida hami do bintangna di tano habinsaran. Ala ni i ro do hami sumomba Ibana. Alai disi dibege Raja Herodes hata i, tarsonggot ma ibana ro di sude pangisi ni huta Jerusalem. Mateus 2 ayat 4 sahat tu 6. Jadi dipapungu ma sintua i na niulahon ni siboto surat ni bangso i. Dipamanat ma tu nasida huta hatubuan ni Kristus i. Jadi didok ma nasida tu ibana: Huta Betlehem na di luat Judea do. Ai songon do pandok ni panurirang i: Ia ho huta Betlehem, apalagi tung imetmet do ho di tongatonga ni angka huta i di luat Judea. Ai ho do huta haroroan ni raja i, i ma na marbahen Israel bangsongki. Mateus 2 ayat 8 sahat 9. Dung i disuru ma nasida tu huta Betlehem, ninna ma: Laho ma hamu, tangkas ma diori hamu dakdanak i, ia dung jumpang, paboa hamu ma tu ahu, asa dohot ahu ro marsomba tu Ibana. Asa dung dibege nasida hata ni raja i, laho ma nasida, anggo bintang i naung niida nasida hian di tano habinsaran i, sai diginjang nasida do muse. Rasirasa sahat tingkos di ginjang ni inganan ni dakdanak i. Marnida bintang i, mansai las situtu ma rohanasida. Galatia 4 ayat 4 sahat tu 5. Alai dung dapot gok tingkina, disuru Debata ma Anakna. Tubu sian boruboru i, di nonggoman ni patik i. Asa ditobus angka ginonggomanna i patik i, asa tajalo luhut paramaon i. Galatia 4 ayat 6 sahat tu 7. Alai ala anak hamu, disuru Debata do tu bagasan rohanta Tondi ni Anakna i, na manjoujou: Abba, lapatanna ale Ama. Dibahen i ndang be hatuaon ho, tung anak do. Alai molo anak, laos panean do ho marhite sian Debata. Songon i ma sahatna. Amen. Tangiang pangordianon sian Amang Sintua C. Simatupang. Anak-anak, kita berdoa ya. Tapahohom ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa parasi roha na sumurung na marhabang sahat tu ginjang. Mauliate ma di adopanmu, di asi ni roham tu hami pomparan ni Sinaga, na adong di Bandung Raya, secara khusus ma Bandung Timur 2. Marpungu hami ale Tuhan di apala ni tingki on, marlas ni roha, na marningot do hami ale Tuhan, ari hatutubu na ro Ho tu portibi on, manaon na dangol, holan paluahon hami sian igoman ni sibolis, sian haholomon, tu hatiuron, tu harajaonmu banua ginjang. Ale Tuhan, unang ma nian holan hasomalan sambing manang sipaulaula na pinatupanami di ari sadari on. Alai naeng ma hami mangulahon hatami di bagasan ngolunami, asa parsidohot hami ale Tuhan di harajaonmu banua ginjang. Antong ale Tuhan, ramoti ma hami arian dohot borngin, di na marlompur tangan hami di apala tingki on, ro marsomba tu adopanmu di bagasan jelek ni roha, asa pasupasumu ma ngolunami ganup marsadasada, sian na metmet sahat ro di na magodang. Lehon ma di hami hahipason, tamparhon parmaraan ni daging dohot parmaraan ni tondi. Pasupasu ma sian na metmet sahat ro di na magodang. Di na mangula siulaonnami siganup ari, tumpahi na niula ni tangannami dohot na niula ni pingkirannami ale Tuhan. Pasupasu angka ianakhonnami na marsikola sian SD, SMP, SMA, sahat tu perguruan tinggi, asa gabe siboan las ni roha angka ianakhonnami tu joloan ni ari on. Molo tung adong na tongon di bagas tu parkarejoan, lehon ma di nasida ale Tuhan habisuhon, lehon hapistaran dohot keterampilan, asa gabe halomoan nasida siboan las ni roha di angka ulaonna be. Molo tung adong na mangula di bagian dohot di huta, di parkantoran swasta dohot di negeri, asi ma roham ale Tuhan. Lehon ma denggan basam tu nasida, lehon hapistaran, lehon habisuhon, asa gabe siboan las ni roha di tongatonga ni masyarakat, songon i di tongatonga ni pemerintahan ale Tuhan, asa siboan dame nasida, siboan las ni roha, siboan pasupasu tu na humaliang tarlumobi di negaranami on. Molo tung adong angka natoras na gale di angka ekonomi, pansarian, pansamotan di tongatonga ni bagas on ma ale Tuhan, diolophon hami. Asa patudu ma ale Tuhan di na ekonomi na gale, patudu ma pansamotan na lomak, anggiat boi hami tamba angka silas ni roha di tongatonga ni keluarga, boi diparmudumudu hami angka dakdanak na pinalumehonmi tu hami, gabe siboan las ni roha nama nasida tu joloan ni ari on. Molo tung adong ale Tuhan angka ianakhonnami naung gok umur laho marhasohotan, pos rohanami ale Tuhan. Patuduhonmu do angka silas ni roha, marhitehite sirongkap ni tondina, anggiat martambatamba di hami silas ni roha, martambatamba nang hajolmaon. Ai didok Ho do tu naposom si Abraham, gohi ma portibi on songon bintang di langit, songon pasir na di laut, asa lam tamba di hami angka basabasa, tamba di hami hajolmaon, tamba nang angka las ni roha. Antong ale Tuhan, paherbang ma tanganmu na gok habadiaon i, na gok hagogoon i, na gok pasupasu i, mamasumasu pinompar ni Sinaga na adong di Bandung Raya on, tarlumobi na di Bandung Timur. Asa siboan dame hami, siboan las ni roha, siboan hatiuron tu joloan ni ari on. Antong ale Tuhan, ramoti ma hami manang na di dia pe hami maringanan. Molo tung adong anakhonnami na di luat na dao, aha pe na niula nasida Tuhan, ajari jala pasupasu sahat tu Ho ma daging dohot tondinami. Antong ale Tuhan, udutannami dope acaranami on. Naeng patolhason ni naposom ma hatam na badia i marhitehite jamita. Antong ale Tuhan, mian ma Ho di tongatonganami on, asa anggiat marlapatan haroromami di apala ni tingki on, boanonnami ma damemi di tongatonga ni keluarga, tarlumobi di tongatonga ni masyarakat. Secara khusus ale Tuhan, angginami na margoar Nesri Sinaga, na marsangkap do ale Tuhan angginami on naeng marhasohotan tu na naeng pariban nami marga Simbolon. Antong ale Tuhan, gohi ma hajutna, gohi ma denggan basam, pataru ma nasida tu bagas joro ni, jala pataru ma nasida tu bona pasogit di na marsangkap laho mambuka rumah tangga na baru. Secara khusus, ale Tuhan, negara nami, pasahaton nami tu adopanmu, molo tung adong angka persoalan, tarlumobi na naeng patupaon ni negara nami on, i ma pemilihan pemimpin di negara nami dohot angka legislatif. Ho ma na manuturi nasida, Ho ma na mangalehon hatiuron di pingkiran dohot dame na so porlu sian Ho i, asa mardame sonang hami saluhutna, paihutihut pemimpin nami, mangoloi angka na pinudahon nasida, mangoloi angka aturan nasida. Antong ale Tuhan, jumolo ma sesa saluhutna dosa pangalaosion nami, asa tama hami hasahatan ni denggan ni basam. Marhite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho, asi ma roham. Amen. Tapuji Tuhanta, marende hita sian Buku Ende nomor 62, ayat 1 dohot ayat 2. Dame na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramobi ateatemuna dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Hamu amang nami, inang nami, tabaen ma jo ateatenta, molo didok hami selamat hari Natal, sude ma jo hita mangendehon hasangapon. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Mauliate ma, i do sasintongna ni Natal. Hasangapon ma di Tuhan Debata. Dame-dame ma. Andorang so tajea hata ni Debata, parjolo dipajonok hami ma diri nami, ia hami Pandita Ali Agustinus Sinaga. Boru ni raja i, boru Napitupulu, rap do hita di tingki on di ulaonta sadari on. Jala hami manghobasi di HKBP Betania Rancaekek, Resort Bandung Riau Martadinata. Songon i ma amang inang, sian hami, hata ni Debata di perayaan Sektor Bandung Timur dua, di mana tarsurat di Psalmen 133 ayat na parjolo. Hujaha ma hita saluhutna. Ida ma, dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Disi do sahatna. Di hamu amanami, inanami, na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Bernostalgia ma jo hita. Ala 90% sian hita on pasti do na jolo magodang di huta. Taingot ma jo amang dohot inang, boha parsaoran angka parpunguan, boha parsaoran angka parmargaon di hita, sungguh luar biasa. Parhamaranggion, holong, mansai luar biasa di halak Batak. Hea do masa diida hami, adong ma sada keluarga marhalok ni roha. Hape ndang tarbahen inang mambahen manang aha, ro ma angka parsaoran isi, ro dongan tubuna, ro hulahulana, dibahen ma teken bis, boi tarpatupa. Sungguh luar biasa hasadaon ni halak Batak. Pasti taingot do amang dohot inang na jolo, molo adong na marulaon, adong na marpesta, angka dongan sahuta i do na manghobasi, apalagi anak itu. Bagaimana bisa bersatu padu? Padu harus hidup. Di tonga-tonga keluarga, taingot ma amang dohot inang, angka ina na jolo sungguh luar biasa. Ala ndang prasmanan dope disi, marsipanganon molo adong ulaon. Boi do dijalo do bagian di ibana. Indahanna i do dia diparsorihon. Otik do dibuat jalona i. Dibuat ma i tu jabuna, ala prinsipna, tu ianakhonhu bah, tu sian hudangku, i ma memang ala holong ni roha. Lampet pe molo songon i, molo adong marpesta, tong dipamasuk do lampet i bagianna i tu tasna, hape lupa ma 2 minggu. On ma na idokkon tas harga jutaan isina lampet. Sungguh luar biasa kasih dari seorang ibu. Diparade do, diingot do angka ianakhonna. Ia do angka holong angka ina, angka amang pe songon i do ate angka amang. Pasti do angka ina, molo tu lapo angka amang on, ida ma disi dilompa na pinadar, ndang sanggup be mangallang dia di lapo i. Pasti dibungkus do i, ah, inantangku do angka ianakhonku. Pasti dibungkus do i. Ndang i angka amang? Manang adong do dison amang na olo mangan sandiri di lapo, ndang ditoge inantana manang ianakhonna? Ndang adong ate amang. Godang. Alai yakin au marga Sinaga ndang olo songon i. On ma na taida amang dohot inang. Parsaoran i mansai uli di tonga-tonga ni punguan, di tonga-tonga parsaoran, di tonga-tonga ni keluarga. Mangolu holong, mangolu hadameon. Jala marsitogu-toguan do sude. Alai saonari di angka modern on taida ma. Apalagi hita na di kota on. Masa dope na songon i? Adong dope na songon i na marsihaholongan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni angka punguan? Molo adong dope hita na patupahon i, mauliate ma di hita, alai gumodang do saonari ndang mangkangoluhon i be. Adong na marhabot ni roha, ndang sanggup keluarga i dibaen teken bis, boi do marsak hita pasahat i, ah, iba pe siurupan dope, ndang tang, 50 sian hami, boi do songon i, hape mobilna dua, jabuna tolu, idokkon muse iba pe siurupan dope. Na mulai memudar rasa marsihaholongan. Di tonga-tonga keluarga, Alani on ma na parjolo na ingkon tahabolluhon, amang dohot inang. Parsada, opat boru Sinaga, boru Meri Bebena. Tapaulang ma jo. Parsada roha na masihaholongan, hadameon di tongatonga ni angka punguanta, di tongatonga ni keluarganta. Jala tamulai ma i sian dirinta sandiri. Pasti do sude hamu mangkasiholi hadameon. Pasti do sude hamu amang dohot inang mangkasiholi parpunguan na gok las ni roha, alai boasa jotjot ndang tupa songon i? Ala godang saonari halak na di bagasan sifat mini orientasi Soviet, semua hanya berorientasi kepadaku. Molo huulahon angka na denggan, aha do labana di ahu? Molo huulahon, huurupi donganhon, huurupi dongan tubuhon, aha do labana di ahu? Molo songon i do, ndang pola, ndang pola pamingkirion songon i saonari, individualisme, egoisme. Molo huulahon angka ulaon-ulaon na ture, parparbue do tu ahu. Molo daong, ndang pola huulahon, berpusat pada diri sendiri. Jala hati-hati hita amang dohot inang, ndada holan tu angka dongan, alai tu Debata pe nga jotjot halak madaba mangulahon na songon on. Huingot hami do, tingki mahasiswa hami di STT HKBP Pematang Siantar. Adong ma sada gereja naeng mambahen ibadah kontekstual tu angka remaja naposo. Molo ibadah kontekstual on amang dohot inang, digabung ma endena, ende Buku Ende, ende nyanyian HKBP, dohot angka lagu pop rohani. Ro ma sahalak sintua, alai ndang marga Sinaga. Ditelepon do hami, amang, boi do amang marpiano di ibadah nami? Bah, boi, ala binoto do memang marpiano, boi amang. Ala baenon nami ibadah kontekstual, amang ma jo bah mambaen, mangiringi musikna. Ba ro ma hami tusi amang dohot inang, parjolo i mar-15 halak dope parminggu i. Ala memang baru dope ibadah kontekstual on, marorgan ma hami disi, denggan ma mardalan, ro ma amanta on. Dibuat ma arga 50. Dijalang ma tulang. Ini ai amang pas kesimpulanna, pola ma mauliate. Lam leleng, lam leleng, lam leleng, dung 2 bulan, langsung torop ma isi ni gareja i, angka naposo, angka mahasiswa, ala godang do kampus di Siantar. Alai tiap minggu, sai dijalang do tu hami torus. Boha ma tiap minggu, kan sai dian do roha niba, nian ma amang, inang. Ah, ndang pola amang, ningku do, alai hujalo do nian. Boha ma mahasiswa? Molo mahasiswa on mangalap sibadan pe nga mansai las roha. Hape torus-torus songon i hurimangi ma. Sai dia do nuaeng? Husungkun ma nasida. Ndang pola, sai dia do? Anggaran huria do ninna ho. Molo anggaran huria do berarti ndang ditotophon. Oke ma. Hape dung sataon martelepon ma bibir disi, disungkun ma hami, amang, adong do dapotmuna sian si adonan tiap minggu? Adong inang, boha ma? Gabe didok ibana do, ala ni ahu do boi maju hurianta on, ala ni ahu do gabe rame, gabe torop mahasiswa tu parmingguonta on. Jala ala ni ahu do olo Sinaga marorgan, ala huria do torus. Ba tarsongon do iba. Naeng hupaulang, boha carana? Boha ma mahasiswa? Hape didok ibana ma, ndang pola amang, huria pe paulahon ibana. Boi taida amang dohot inang, di bagasan parhorasan sandiri pe, boi sasahalak berpusat pada diri sendiri, asa adong goarna, asa jago ibana, lam ma tu angka dongan, lam ma tu angka dongan tubu, tu angka parsautaon, tu angka parmargaon. Sedangkan kepada Tuhan saja dia sudah melakukan hal seperti itu. Bagaimana kita melakukan hal baik, tetapi kita hanya berpusat pada diri sendiri? Asa jaga, Bapak. On ma na boi mambahen mardalan dohot denggan parhobas. Alani on ma na parjolo amang dohot inang, tarmuli sian dirinta sandiri ma jo. Laho paulakhon muse tradisinta i, bagaimana benar-benar di dalam setiap persekutuan, di sude angka parpunguanta, boi hita masihangoluan sian dirinta sandiri. Na paduahon na boi idaonta sian turpukta on amang dohot inang, relasi kita dengan Tuhan itu menunjukkan dan berhubungan dengan bagaimana kita berdamai dengan orang lain. Molo didok Natal, sada hal na mansai luar biasa, holong pe do portibi on. Alai dung tubu Tuhan Jesus, ro ma Ibana mamboan hatiuron. Molo didok Natal, rundut hian do portibi on. Alai ro ma Tuhan Jesus tubu tu portibi on mamboan hadamean. On ma didokkon dame-dame ma di jolma. Marhite hatubuan ni Tuhan Jesus, damai sejahtera, syalom, nunga adong di hita, nunga rade di punguanta on, jala nunga rade di tonga-tonga ni keluarganta ganup. Alani i tajalo ma i amang dohot inang, hangoluhon hamu ma dame di tonga-tonga ni keluarga. Hangoluhon hamu ma dame di angka parpunguan. Ndang binoto saudari on, sai godang halak na lomoan rohana marbadai. Dohot anggina marbadai, alai dicaritahon tu halak na asing, ah, marbadai do bah dohot anggingku. Di punguanna, punguan marga, godang halak na so mangkolomohon ibana, sian na mangkasiholi ibana. Di huria pe songon i. Jala ibana pe sai torus-torus marbadai tu halak na asing. Adong do songon i amang di punguanta on? Ndang adong ate amang dohot inang. Mauliate ma. On ma na paduahon bahenonta hangoluan amang dohot inang. Molo nunga tajalo hadameon sian Raja Sipardame i, mangolu ma hita di bagasan hadameon. Unang pola marbadai tu aha ma i. Unang pola adong hita na torus-torus di bagasan parungkilon ala sai godang alona, aha ma labana disi. Boi do sasahalak, ala na dipilih panitia Natal, manang na dipilih liturgi, hansit rohana ndang dohot tu Natal. Boi do i berkesinambungan sampe 5 taon. Tu aha ma songon i? Sandok PPTSB. Punguan Pomparan Toga Sinaga boru bere, ibebere, na adong di Bandung Timur II on, ingkon manghangoluhon hadameon ma hita di tonga-tonga ni keluarganta, di angka punguanta, tarlumobi di punguanta di tingki on. I do na tarasiholi. Buat ma hadameon di angka ulaonta siganup ari. Ini adalah wujud dari kita telah menerima Raja Kedamaian. Jala na patoluhon na boi idaonta sian turpukta on, tarpasupasu do angka keluarga. Tarpasupasu do angka punguan na di bagasan hadameon. Tajaha ma jo amang dohot inang, temanta di Natalta di tingki on dua-dua. Ida ma dengganna i dohot sonangna i, molo tung tumu sahutulan angka na mangkarohai. Ida ma dengganna i dohot sonangna i. Boasa didok dengganna i dohot sonangna i? Berarti tarpasupasu do parpunguan i, tarpasupasu do keluarga i, makana boi dohonon denggan, boi dohonon sonang nasida, ala gok dame ni roha disi. Alai molo sai marbadai do di punguan, boha carana tarpasupasu? Boha carana boi hita marlas ni roha? Alani i ma na patoluhon amang dohot inang, yakinkan dirimu, ketika di tengah-tengah keluarga semua berdamai, maka akan terpenuhi berkat dari Tuhan. Ketika di tengah-tengah persekutuan, parpunguanta di tingki on, gok hadameon, maka kita akan diberkati oleh Tuhan. Songon ende ni Punguan inanami, ndang adong mangalo dos ni roha. Molo masitogutoguan do hita na di sipunguan on, molo masihaholongan do hita, pasti tarpasupasu do hita. Ndang adong na boi mangalo dos ni roha. Boi do amang dohot inang halak ndang mardos ni roha di tongatonga ni punguan. Pasti ndang nyaman ibana disi. Alani hita, ingkon mardos ni roha do hita, molo adong pe angka ulaon pasti adong angka perbedaan pendapat. Alai bagaimana kita bisa menyatukan perbedaan pendapat ini? On ma na didokkon gabe uli, gabe denggan, gabe sonang. Alai molo so boi hita pasadahon, pasti gabe adong angka parbadaan. Songon i ma di panitia pesta perayaan Natal, mauliate ma angka amang dohot inang di angka pangubasionmuna. Jala memang hubege nangkin barita, on dope na parjolo Natal di sektor Tondi Perdua Tengah. Luar biasa. Dalam waktu yang singkat, boi do mangarade dohot denggan. Paradehon sude na ingkon. Jala on do pesta Natal na parjolo. Sai anggiat ma tu taon na ro tong mardalan songon on, jala lam uli, lam denggan sude, asa tarpasupasu sude hita. Alani i apresiasi ma martonggo ma hita tu angka panitia. Mauliate ma di angka pangubasion sian panitia, lam tarpasupasu ma hamu angka amang dohot inang. Jala on ma na nidohonon nami parpudi amang dohot inang marhite perayaan Natal di tingki on. Hangoluan hamu ma hadameon, hangoluan hamu ma angka ulaon na denggan di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni parpunguan, sada ma rohamuna, asa tarpasupasu sude hita. Tarpasupasu ma pomparan Toga Sinaga boru bere, ibebere sektor 2 Bandung Timur 2. Amin. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, pardenggan basa hataMi na patar di hami. Di perayaan Natal, parsadaan pomparan Toga Sinaga dohot boru, bere, ibebere na adong di sektor Bandung Timur 2 on, na mangajari hami asa tongtong marsada di tongatonga ni parpunguan nami. Na pos do rohanami ale Tuhan, molo marsada hami di bagasan roha na masihaholongan, tarpasupasu do parpunguan nami. Dipasupasu Ho do sude keluarga na adong di punguan nami on. Mauliate di pangubasion angka naposo panitia perayaan Natal on. Tung marsitutu do nasida paradehon sude na ringkot sipatupaon nami di tongatonga ni pesta Natal on. Pasupasu ma angka naposoMi ale Tuhan, sude panitia, lehon las ni roha, lehon hagogoon. TondiMi ma ale Tuhan, na tongtong mangaramoti amanami, inanami, rap dohot keluarga nasida. Mauliate ma ale Tuhan, di angka ruas sian punguan on, sude anggota na marsidohot di perayaan i. Ho ma na tongtong mangalehon las ni roha dohot roha dame di tongatonga ni ngolunami. Asa tongtong hami martangis on mandalani ngolunami. Pasupasu amanami, inanami, sikola minggu, remaja, naposo, saluhutna marsidohot di ulaon on. Tongtong ma lehon ganjang ni umur. Ho ma ale Tuhan pardenggan basa na tongtong mandongani nasida. Ale Tuhan, martangiang hami tu angka dongannami na di bagasan parsahiton. Lehon ma hamalumon dohot hahipason di nasida. Martangiang hami ale Tuhan, tu angka keluarga Songon tu angka na denggan na uli di tongatonga keluarga ni Sinaga on. Pasahaton ma ale Tuhan las ni roha, pasupasu tu tongatonga keluarga ni Sinaga on marhite jumpang na disuruh keluarga ni Sinaga i. Ale Tuhan, pardenggan basa di angka dongannami sapunguan na so boi marsidohot di perayaan Natal di tingki on. Ale Tuhan, ulaon na denggan na uli, pasupasu ma ulaon i asa gabe las ni roha tongatonga nasida. Alai atik adong na so buka rohanasida laho mandohoti angka ulaon, tungtunghi rohanasida, pangkulingi nasida, asa olo nasida mandohoti angka ulaon tongatonga ni punguan di bagasan las ni roha. Ale Tuhan, pardenggan basa, tungtun nami angka ulaon nami di tingki on. Pasupasu ma angka ulaon i, asa tupa mardalan dohot denggan, bahen las ni roha di angka amanami, inanami, jala hasangapon di keluarga na badia. Di ginjang saluhutna ale Tuhan, ruas mardosa do hami, urasi ma i. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Marende ma hita, laos tapasahat ma. Tuhan, sian hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmi. Jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaut ma damena tu tondim. Amin. Shalom, selamat Natal ma di hita saluhutna. Selamat Natal. Pinasahat ma partingkian tu Amanami, ketua panitia. Baik, jo, Ama, asa tatutup jo muse tu bindu partangiangan parpunguanta nangkining. Di hita nangkining na mambuka sian bindu partangiangan, asa horas hita muse tusi. Pinasahat ma partingkian tu Amanami D. S. Sinaga boru Naniago. Horas ma di hita saluhutna. Angka na mangula nangkin, laho ma jolo tu bindu partangiangan. Asa talanjuthon di angka acaranta. Mau jalan kan? Mauliate ma ale Tuhan, pardenggan basa, dilehon Ho do hagogoon ni hami laho manghobasi perayaan Natal sian Portibi on. Sangkil ma i ale Tuhan, marhite ulaon nami sadari on, gabe las ni roha ma i di hami saluhutna, hasangapon di goarmu. Pasupasu ale Tuhan saluhut naposom na manghobasi dohot kepanitiaan na paradehon sude siparadehon. Lehon hagogoon, lehon las ni roha. Jala Ho ma ale Tuhan na pasaut las ni roha, las ni roha. Jala Tuhan, na mangajari hami, Tondimi ma na mandongani hami, na patupaon sahat na mangujung. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami. Amin. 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 Horas. Ya. Andorang so beres, so beres, Pak Lurah, Pak Lurah.